tagi? A lukan ur tettcerwileḍ ara i lecɣal-inem, wama ur tessenɣaleḍ ara eau de javel fell-as. Nekk i yettcerwilen di lecɣal-iw? Rnu-d yiwen am ma. I tura atan sɛiɣ tuffɣa. D acu ara xedmeɣ? D acu ara lseɣ? Sɛiɣ tuffɣa. Ahan walaɣ-k ussan-a tettɛeṭṭireḍ aṭas iman-ik. Yadra? Yadra? Tanina d lferḥ ara tefreḥ mi ara d-iwali akkagi zeddigeɣ. U lqecc-iw ttwaḥeddden. I nekk ur k-ssirideɣ ara iceṭṭiḍen-ik, ur k-ten-ttḥeddideɣ ara. Ihi awi-yas i Tninna ad k-t-id-tessired. Tusmeḍ? Ur usimeɣ ara. Tanina dayen ulac-itt. Truḥ. Ad tettnaɣeḍ akked ara tennaɣeḍ, tebɣiḍ ad tennaɣeḍ yid-i? Nekk i xḍiɣ. Ha-t-an userwal. Hay, xir ncallah. Ǧiǧi tella tezweǧ akked yiwen uceffar. Watan tura di lḥebs. U yerna tesɛa aqcic yid-s yemmut. Teẓriḍ akk annect-agi a Akli. Ayɣer zeɛma zdat-nneɣ tettarram iman-nwen ur temyussanem ara? Ha? Di leɛmer i d-tenniḍ akk annect-a? Tebɣiḍ ad k-d-iniɣ, yak? Bac ad uɣaleɣ d cciṭan, ad kecmeɣ wagar-awen bac ad tferqem. Akka i tebɣiḍ? Meɛna Akli keččini d aḥbib-iw. Ilaq ad yi-d-tiniḍ. D acu ak-xedmeɣ? Allah ɣaleb. Wa meɛdur, wa d lḥeqq-is. Lukan i yi-d-tenna. Ur tusa-d tettru-yi-d lehmum-is. Izmer ahat ad s-semḥeɣ. Yezmer. Ṣfi leḥcab lhedra-inek tura kečči, kečči yid-s dayen, ha? Ad k-d-iniɣ ṣṣeḥ ṣṣeḥ. Ur tuɣal twali udem-iw. Naqal nniɣ-as zeɛma ad rnuɣ ssmana neɣ snat uqbel ad ruḥeɣ ad dawiɣ. Lameɛna tura dayen, ndemmeɣ. Azekka ṭṭfeɣ l'avion. Wa ad ruḥeɣ, tuɣalin ulac. Bahi a sidi, bahi a sidi. Tuɣalin ulac, ha? Ha ya sidi truḥeḍ. Ur tuɣaleḍ ara. I baba-k, ha? Weltma-k, aqraɛ-inek, théâtre. Sel-iyi-d mliḥ a Mayes, ruḥ. Dawi iman-ik, tuɣaleḍ-d bxir u ɛla xir. Sara, awi-d yid-k ccikula, barka lebsala-inek. Ur skiddibeɣ ara fell-ak a Akli. Ggumaɣ ad amneɣ d akken Ǧiǧi teffer fell-i akk annect-a. Suref-iyi a Akli.